Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni taq lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 5 tø 17 ciq kèní 26 ciq høq íe. Hé wurshì vsvng dvbv̀nòe. Wemèpvng tiqni taq Yesuí mvshǿr shvngøtnò dvgvp Galili rvgaq kèní gø Yuda rvgaq rvwá vrv̀m nvng Yerusalem waqmà kèní dì ráì we Fariserì nvng dvrá shvrarì nø weyv́ng yonge. Záyv̀ng dvbv̀nlv́m gvray jòlnònggùn nø Yesu yv́ng zv́ne. Wekvt hí wul vzømshì vsvng tiq gø vsvng í chv̀ng taq bungaq nà nø wepè svng Yesu mv́ldv̀m gø dvbv̀n mvyǿe. Iwe vsvng lutsorì rvt ang svng dvgunglv́m tvrà kadø gø lá mvlún lúngà kvt angmaq nø chø̀mrú gùng svng rvlvngá mì nø svkung zøprì vrv̀lò dv́ngí zàpè nø angpvlu nvng shvngbe dvhø̄ø̀ Yesu mv́ldv̀ng svng chung daqà. Angmaq kv́mnøt svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt angí rvmnvng pèá nà mvrà chutna bǿà a lòe. Wekvt dvrá shvra mvdò nvng Fariserìí dvdvm lúngà nø gvray kaq shvrúmkà shø̀n we yapè nø kagǿ íe ma. Gvray ang tiq pè wa mví nìnø mvrà nø kagǿí chutngutnòe ma wae. Angmaqí wedø dvdvmò we svng Yesuí dǿm bǿà nø vtv̀ngò we nø namaq nøt vdùng gø pàwá wedø dvdvmnøng ma. Nà mvrà chutna bǿà èv̄lò kà mví ni èkungshì nø èdiv́m èv̄lò kà yakà ni kakà té shǿn yòl ma. Iwe vsvng angcè pè nø rvgaq tø̀mø mvrà chutnalv́m vmíng vkv́ng vl we namaqí shálv́m dvpvt yadø walv́m íe wa nø hí wurshì pè svng angí nà svng ngàí v̄la nø èkungshì nà pvlu èlv́ngshì nø nà chø̀m svng èlò a lòe. Wepè nø welvng í ni angmaq mv́ldv̀m kèní cø̀ngkungshì nø pvlu lùng gø baqshì nø gvray dvgùng shvringò sórí ang chø̀m svng loá mì. Wervt angmaq shvngbe gvzà dàá mì nø gvray dvgùng shvringòe. Vrá angmaq nø vpǿ shvre nøt zøngá mì nø dèni nø nøngmaqí vtit rà bv̀nlì yv̀ng bǿì wae. Dèni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.